di bagasan naik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay honahum na dusogot akka namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulah hamuna sa siulaun muna. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini huta ni halak na pe namangebati hutam. Ai dinaonomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia doibana di hari papituhoni, di bahenido ubae na di pasu-pasu de bata Jehovah ari pada riadan nai jaladi parbadiai ima sahatna tong rap mangidogogo mahita mangulahon naho bartu patiki ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi amen. Tapuji Tuhata maredeita siabukede nomor 125 ayat 3 dohot ayat 5. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan de bata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangyang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiniroham na godangido, saya si maroham midasakdok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, se sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalahon nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigay mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa, mulotong adong manangis na mardosa, adong do pangodiata diamay, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay, jalaibana do pardengganan taringot tu dosata, alay dadaholan taringot tu dosata, dohot taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Kor ama Joshua.
Tapuji Tuhata maredeita siabukede nomor 452 ayat 1 dohot ayat 2. Hatani debata trupuk epistel niari mingguon ima natar surat di pesalmen bidu sia pulusia ayat sada saat rodi ayat sia asata jahama namarsika sorry puji-pujian tu Jehovah nabadia Jehovah do raja akahi terima akabangso marhabang sahun kerubim ibana humut talma tanaon. Pujon nasida masogot guarmu natibul jalana sokal nabadia do ibana. Patibul hamu ma Jehovah debatatai jala marsinggang mahamu tujoloni side gedegean nipatna nabadia do ibana. Di bagasan obun na marsijongjong ibana makatai tunasida diradoti nasida doaka panidangioni dohot patik nanilehon nai tunasida.
Sai patibul hamuma Jahoba debatatai jala marsinggang mahamu di dolok nabadiai ai nabadia do Jahoba debatatai ido sahatna martua mana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Kor seksi lansia.
Tapuji Tuhata maredeta sya bukwede nomor 120 sada ayat sada dohot ayat tolu. Tidak ko mahaporsya tay songon nahina tidak ko nidongata sa haporsyaw di sadok portibion rap mahita madok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman at inubuan si Maria na gabi-gabi asya to di porbadia adorak sohabubuhan Iro tuhata natumaw na bernit di panghuman ni Silatus nama tetar pajal di bana di hau pinorsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulo dot na mate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hato paniala Kristen akan nabadia do dihasan di dosa do dihatai nama dok mulak mangulu dosogot daging ni halak daung mate do dihangoluan nasora suda amin. Tabigema tikting di mingguta sadarion Shalom. Sermon Parhalado pada hari Selasa 21 Februari 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon Week. Hari Rabu tanggal 22 Februari 2023 masuk pukul 19.00 WIB.
Wek 2 dibagas ni keluarga Nyonya Aritonang Boru Sibarane, alamat Jalan Lurah Cimahi. Di wek 4 dibagas ni keluarga A Situmorang Boru Sidabutar, alamat Gang Haji Kodir nomor 178 Cimindi Cimahi. Di wek 6 dibagas ni keluarga J Togatorob Inang Situa DRS Boru Siahan, Jalan Simpang nomor 35 RT 03 RW 08 Padalarang. Di wek 8 dibagas ni keluarga E Tambunan Inang Boru Siregas, Jalan Kerkop nomor 13 Lewi Gajah Cimahi. Di hari Kamis tanggal 23 Februari 2023 masuk pukul 19.00 WIB, Weksada dibagas ni keluarga Situa EJH Hutahayan Boru Sibarane, alamat Komplek Puri Pajar. Di Wektolu dibagas ni keluarga Insinyur FA Simatupang Boru Sormin, Jalan Kebun Cau. Di Wek 5 dibagas ni keluarga R Pasaribu Boru Sijabat, alamat Perum de Green Aquila Blok C nomor 4 Jalan Kolonel Masturi Cimahi. Di Wek 7 dibagas ni keluarga Situa H Pasaribu L Boru Hutahayan, Komplek Cilame Permai. Di Wek Sia dibagas ni keluarga CSTG Panjaitan Boru Boru Nainggolan, Komplek Bumi Pakusarakan 2 Blok A2 nomor 30 RT 01 RW 20 Tolu. Di poin Tolu Marturia Tolu titik sada persembahan bulanan Tabereng Madisi tanggal 3. 4 poin sada diakonia. Iuran diakonia pada hari ini Minggu 19 Februari 2023 gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia sebesar Rp25.000 per bulan setiap keluarga. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Dalam kurung, amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan weknya supaya diisi. 5. Pemberitahuan. 5.1 Berita kelahiran. Pada hari Senin 16 Januari 2023 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga JFM Sihombing N Boru Sidabutar yang beralamat di Perumahan Permata pada Larang Blok A3 RW 02 pada Larang masuk Wek 6. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 19 Februari 2023 bahwa keluarga Budianto Sitanggang LT Boru Sihite beserta 2 orang anaknya yang beralamat di Jalan Soekarno-Hatta nomor 542 Sekejati, Kecamatan Buah Batu, Kota Bandung, Wek 8 tidak lagi menjadi anggota jemaat HKP Jalan Lurah Cimahi karena sudah pindah
menjadi anggota jemaat gereja HKI Jemaat Damai Bandung. 5.3 Pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Nata Hendra Sihombing SE, putra dari Bapak Situa Doktorandus Pandapotan Sihombing SE AK, Ibu Rosmiana Simanungkalit yang beralamat di Komplek Gempol Sari Indah, Jalan Mirabilis 3, nomor 21 RT 005 RW 004 Bandung, anggota HKBP Bandung Barat, Resort Bandung Barat, dengan Saudari Sarah Cynthia Yospani Borusi Mangunsong AMD Kep, putri dari Bapak Juang Simangunsong Nahinan, Ibu Rosmawati Borusiahan yang beralamat di Jalan Caringin, Gang Pinus, nomor 3 RT 06 RW 04 pada Larang, anggota jemaat gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Wek 6, rencana perbengkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 4 Maret 2023 di gereja HKBP Bandung Barat, masuk pukul 8.30 WIB. 5.4 Kegiatan retreat PPD Distrik 18 Jabar Tendie. Gereja kita menerima undangan retreat PPD Distrik 18 Jabar Tendie yang dilaksanakan pada hari tanggal Sabtu dan Minggu tanggal 18-19 Februari 2023 waktu pukul 11.00 WIB sampai dengan selesai. Tempat Hotel Pesona Bambu, Jalan Raya Lembang nomor 227 Lembang. Pembicara 1 Profesor Dr. Vidya Simangunsong Borusiahan MED Psikolog. 2 Pendeta Marieta Simajunta MTH MA. 3 Motivator Perlindungan Marpaung. Tema kegiatan menjadi pemimpin profesional yang berkarakter. Yang akan mengikuti acara tersebut dari HKBP Jalan Lurah Cimahi: 1 Pengurus PPD, 2 Ketua dan Sekretaris Seksi Perempuan Huria, 3 Koordinator Punguan Ina dan Inahana, 4 Istri Pendeta Resort. 5.5 Acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu 19 Februari 2023, setelah selesai kebaktian siang, gereja kita akan memberikan penghiburan atau mengapuli kepada keluarga A. Nyonya P. Manurung S. Borusirait yang beralamat di Jalan Lurah Cimahi, Wek 2. B. Nyonya Tambunan T. Borusimatupang yang beralamat di Purba Wisesa nomor 28 RT 04 RW 05 Sangkuriang Cimahi, Wek 5. Dimohon kepada Parhalado, Dewan dan Seksi serta jemaat untuk dapat mengikutinya. Ala 2 do di Arab rohanian rimma hita do sude di W2 W genakma W2 W opa W onom do W walu di W5 gep ganjilma ima W sada W tolu W5 W pitu W sia songonima anno tapatupa. 5.6 Pembangunan. Pada hari Jumat 17 Februari 2023 telah diadakan rapat panitia pembangunan bersama Parhalado. Dengan keputusan sebagai berikut. 1. Proposal pembangunan sudah dicantumkan nomor urut, disimpan di rumah Amang Irbar Napitupulu dan proposal yang keluar akan dicatat. 2. Proposal akan didistribusikan oleh jemaat dan Parhalado
kepada pribadi atau perseorangan minimal Rp500.000 dan realisasinya ditunggu paling lama 3 bulan setelah proposal diambil. 3. Akomodasi bagi kategorial atau punguan kor yang berangkat kunjungan penggalangan dana ke gereja di dalam kota Bandung ditanggung oleh punguan yang bersangkutan, dan apabila kunjungan gereja keluar kota ditanggung sesuai dengan kebutuhan atau on cash. 4. Akomodasi bagi jemaat perhalal yang mendistribusikan proposal kepada setiap pribadi atau perorangan akan dipotong 10% dari hasil proposal tersebut dan diberikan setelah sumbangan diterima oleh panitia. 5.7 Rekrutmen calon situa. Saat ini gereja kita kekurangan pelayan di beberapa WEK, khususnya WEK 3, WEK 5, WEK 6, dan WEK 8. Dikarenakan ada situa yang pensiun dan yang akan pensiun. Sehubungan dengan itu gereja kita akan merekrut jemaat yang terpanggil untuk ikut melayani dan mengikuti learning situa. Dimohon kepada situa WEK untuk merekomendasikan jemaat di WEK-nya untuk menjadi calon situa. 5.8 Himbauan. Dihimbau kepada semua jemaat supaya memberikan uang persembahan yang bagus dan jangan yang sobek atau rusak, karena pihak bank tidak menerima uang yang robek ataupun yang rusak. 5.9 Sermon Ama. Pada hari Jumat 24 Februari 2023 masuk pukul 19.00 WIB akan dilaksanakan sermon ama perdana. Dimohon kepada semua ama huria untuk mengikuti sermon tersebut. Demikian warta jemaat di hita di Bagasan Saminggon tarung na terlebat na kanik hugurahok kami guarri mingguta sadarion minggu estomihi tanggal 19 Februari 2023. Topik ni mingguta Yesus Sang Raja yang Maha Mulia manang Yesus Raja nasangap nabadia. Songonima tikting namasa dihita. Salam. Tapuji Tuhata maredeita syabukwede nomor 252 ayat sada dohot uhudna uhudma tapasahat peliata sada A dohot sada B.
meni debatan na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhut na. Tabuk ka mabibelta, yan agabe jabita di minggu estomihi sadarion, ima na tarsurat di 2 Petrus sada, mamuk kami siyan ayat 10, 1 ayat 20 sada. Tajahama margati soring, 2 Petrus sada ayat 10, 1 ayat 20 sada. Aidada hui utok kami aka turi-turian na pinikir ni nabisuk dina hupabotoh kami tuhamu hagogoon dot haroroni tuhatta Jesus Kristus tung diida matanamido hatong amannaing. Ima suara na hubege hami rosian bandua gidjangi ujurap hami dohot ibana didolok nabadiaing. Onma parjolo boto hamu dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon natar surat anggo siar rohani jolma. Bain namar suara aka jolma. Ido anggo sahatna. Hamuna akadongan saha porsyaon di bagasan goari Tuhatta Yesus Kristus. Borhat mahita sian goarni mingguta sadarion laho pabagason jamitaon ima di minggu estomihi namar lapata dui saihoma nagabe batu partano batoa di au ima nadienet sian pesalmen 30 sada ayat 3b. Asa sian goarni minggu estomihion dito gudohita marsada-sada asa toktong marpos ni roha tutuhatta pardenggan basai. Jala asa guarni mingguta sadarion ima minggu estomihi diajak dohita manang naditogu dohita isedo Tuhani di bagasan nguluta. Siapa Tuhan di dalam kehidupan kita? Isedo Tuhani di bagasan ngulum. Molo adok suku-suku tuhita songoni amang dohot tamuna kainang. Bahado tahaya lusta. Siapa sih Tuhan itu bagi kehidupan kita? Kalau kita giring nats ini kepada minggu estomihi saihoma nagabe batu partano batoan diau natar surat di pesalmen 30 sada ayat 30b. Hamuna kadongan memang masai bahat do manang nama sai gurang do alus taringot moloro suku-sukun manang pertanyaan tu bagasan rohatta manang tu bagasan ngoluta tikion ay isedo Tuhan itu tu di bagasan ngoluko gudang alusta naboy dohonota disi arong do nama dokon banggo Tuhanidah
debata para siro hadui tohodui. Baanggo Tuhanida debata na mga leon haluaon tohodui. Baanggo Tuhanida debata na mga lehon holong ni roha tohodo saluhut nai. Baanggo Tuhanida debata na pasari-sari ngoluta, debata na mga lehon pasu-pasu. Masay ragam do alus taringot tusi molo tasukun di bagasa tikyon isedo debata di bagasan ngolum jala tapau bukmai tu minggu estomi. Dangadong rasyan tonga-tongata di bagasan tikyon na mga lehon alus molota sukun isedo di bata di bagasan ngulum nin nahita anggo debatai debata nasa itoktong mga leon pergumulan diaw. Dangadong ra alus nabuhi manang nataalusi sukus-sukuni molo tasukun secara personal tuhita di bagasa tikyon. Nang pesipata amang do tamu na kainang tutu baikon tabolus do akka pergumulan apakah itu penyakit manang na berduka cita hita manang na berlas di roha pehita di bagasa tikyon anggo alus taringot tusi boy do dohonota imadah anggo debatai ba debata na mga leo jaji, debata na mga leon pakirimon, debata na mga leon hamamalum ni parsahiton. Songonido amang do tamu na kainang turpukta di bagasan tikyon. Dina tabering nakiningan turpukta di bagasan tikyon. Berengota disi bohado alus ni si Petrus. Bohado panidangion ni si Petrus taringot tu hatta Yesus Kristus. Ketika kita memperbincangkan taringot tu saksi, manang na taringot tu si tidangi, molo ta bering jo sautik, manang na ta bering jo secuil kalimat, molo taringot tu tahatay taringot tu saksi, ia sahalak saksi imanarade mangalehon hatorangan di akka namasa. Sian nadi idana dohot sian nabi nerengna. Jala sahalak saksi manang sahalak sitidangi nang pabotohon hasitongan isarana disada perkara manang disada aka masalah di pengadilan memang ikon rikot do adong sahalak saksi manang beberapa saksi asa murah dibuat hatotuon taringot tu perkara-perkara namasai. Alani ido perlu do botota ati amang aka dot aka inang molo nanang gabe saksi memang dang ulaon namurai. Alaniaha alaikon berkorban do ibana seorang saksi harus mau berkorban sian tikina sian gogona doho sian lojana jala ikon gabe saksi yang betul-betul memberikan jawaban yang pasti tentang perkara-perkara nani idana dohot nabi negina. Songonima natabereng nakiningan si Petrus di bagasa turpukon. Di pabotohon ibana do kesaksian. Di pabotohon ibana do panidangyon. Jala di bagasan panidangyon nai di bagasan turpukon. Batotu molo tahataon natikos terlumobi mai di bagasan hak Kristenon.
Bagudang do memang molo tahataon akan tikos, molo tahatidakon akan tikos, molo tahatidakon akan sitong, olo do sipata ibagabe si sogo. Jala olo do sipata hinorhoni kesaksiani, boy do ibagabe dibuli, boy do ibagabe dilelei. Jala bahkan boy do hinorhoni aka kesaksiani. Boido gabe mago hosani akka na memberikan kesaksian. Ima resiko ni si huton Kristus. Alainang pesongoni amang do tamuna kainang di bagasan hapur siaota asa tong hita marsi hohot di bagasan panedangion di bagasan hapur siaon tungpe ikon dilelei manang na tungpe ikon dibuli jala tungpe godang na marsogoni roha akahalak maradopon hita ala na memberikan kesaksian dohita taringo tu Yesus Kristus. Jala dobu tu si matur pukta di bagasan tikion. Memang pada saat adong aka panurirang pergagap. Kalau kita membaca surat daripada 2 Petrus 1 ayat 16 sampai 21, molo tajaha sude surat 2 Petrusi adong do hata bale ima tempat ni si Petrus nagabe dihurukon ibana disi. Jala memang terbortik do tu si Petrus akan masa di Huria na parjoloi ima di Huria nadong di Asia Kecil manang na di daerah Turki di bagasan Tikion adong di bagasan di Asia Kecil rona sida madokon tu tonga-tonga ni halak Kristen bahwa dang toho Kristus gabe debata songon sada turi-turia doi ninna. Kalau kita mau memperbincangkan tentang turi-turian, berarti boido dohonota songon turi-turian ni batu gatung nadong di parapat nuang ikan turi-turia doi. Soal kebenarannya, soal faktanya, nah kita belum tahu pasti karena memang dangarong dope tabereng songo dia ma batu gatungi salah jolmanina boy gabe batu gatung na adong nuang di parapat isada turi-turia doi holan hata tu hata doi hola carita tu carita doi. Tetapi kalau Petrus di dalam kesaksiannya untuk melawan aka panurirang pergagap di ajar hodo jala di hataon ibanado jala di saksion ibanado jala di hati dakon ibanado tohodo Jesusi anak di debata songon natajana kiningan di ayat 10 pitui odo anakku haholongan di rohaku nalomodo rohaku di ibana. Dia menyaksikan, dia melihat, dia mendengar pada saat itu bahwa tohodo ia Tuhan Yesus natahapursiai tohodo ibana anak ni debata. Asa di bagasa tikyon hamuna kadongan unang ganggu rohatta. Malotuk pesipata adong na mangaliluhon hapursyauta manang sipata ro aka pardaladalan laho manuktuki jabuta jala mengkelabui taringotu ajaran Kristen bahkan menentang ajaran Yesus bahkan mengatakan dang toho Yesusi anak ni debata unang pola ganggu rohatta disi ala memang nunga disurirako Yesus di buku Mateusi bahwa memang akan datang panurirang pergagap
laho mangaliluhon haporsyota. Alay di bagasan turpukta sadarion diajari do hita asa toktong marsihohot hita di bagasan haporsyota so muba uba. Alani hamunak kadongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Sonari masuk mahita tu turpukta di bagasa tikyon. Asa tapadipos hapor syauta. Asa tabering kesaksian daripada manang panidangion ni si Petrus di bagasan tikyon. Toktong mahita marhapor syaun tu debata. O mana parjulo sahali diajari dohita jala di suku kita isedo Tuhani di bagasan ngolum. Jala nabui dohonota disi bahwa Yesus adalah Raja si Pangolu di bagasan ngolukku. Dang adong na asing. Dang adong nanggogo sian Tuhata Yesus Kristus. Jalaido ke beranian ni si Petrus tuhita mendokon ajaranna di bagasa tikyon. Asa toktong mahita porsea. Ia Yesusi Raja nasangap. Ia Yesusi anak ni debata. Tohodo na nidokoni hatani debatai bahwa marhite huasoni Yesus di tonga-tonga ni ngoluta bahwa tohodo ibana anak ni debata di tonga-tonga ni parngoluta. Asa hamuna kadongan sa porsyaon songon Apostel Petrus napapatarhon tuhita di bagasan tikyon bahwa ia Yesusi anak ni debata. Nang diajak kita, mari kita menjadi saksi-saksi Kristus. Gabe sitidangi hatani Tuhani, gabe sitidangi Tuhata Yesus Kristus. Omana parjolo na di iglesia kita di minggu estomihion. Malah memang tak konsentrasihon hapor siaota ia Yesusi anak ni debata. Firman Tuhan hari ini mau mengajar kita asa gabe saksi-saksi Kristus hita. Gabe panidangion hasit tongan ni Kristus mahita di bagasa tikyon. Songod dia do nagabe saksi-saksi Kristus. Songod dia do karakter ni jolma, karakter ni si huton Kristus. Gabe panidangion di Kristus. Ia sitidangi di Kristus. Mula memang tahodo kita sitidangi di Kristus. Kita menjadi saksi Kristus di bagasan turpukon. Ikon tarida dui sian hadiriota, ikon tarida dui sian pakatayota, ikon tarida dui sian perbuatata. Jadi unang pitorta konsentrasion turpukon. Kalau saya mau menjadi Kristus, saya harus berangkat ke Hong Kong untuk marbarita nauli. Tohodoi memang molo di dalam hal penginjilan borhat hita laho bersaksi manaringoti taringot tu Yesus Kristus tu luar negeri manang natu luar di Cimahi misalna alay apala bolo sempit turpukot tu bagasan ngoluta. Kita diajak bahwa sebagai seorang yang menjadi saksi Kristus ikut tarida duisian hadirionna, ikut tarida duisian pakatayonna, ikut tarida dui nang sian perbuatanna. Omana digoranna saksi Kristus yang sejati. Amuna kadongan sa porsyaon. Nian di bagasa tahun 2020 nunga tabereng akan masa di tonga-tonga ni parhuriauta.
Jala pala di bagasa tikyon ba ikon lasdor hatta ate mamereng aka parkoron nakiningan nunga hehe kurjosua kan lasdor roha mamereng nasida ala memang boy berengot di tahun 2022 ba memang melayani do memang nasida mereka bersaksi tentang siapa Kristus di dalam hidup kita melalui pelayanan Kurnia dan juga tadi lansia. Alain ataboy nakningan taputiki sian kesaksian ni ama Joshua dohot kor lansia di bagasatikyon di hatahon nasida asangot ma todita marha debatahon debata Kristus Jesus jala hehema nang partodiota nang pesone deni kalansia inak keningan di bagasan ngoluan tutu basipata do adong akagalubang basipata do tutu lao menyaksikan Kristus marhite hadiriota marhite pakatayota manang marhite perbuatata sipata do didokon akalan sia nakiringan sipata do ikon ado pata gelombang-gelombang kecil kerikil-kerikil kecil tetapi jangan takut kalau kita menyaksikan tentang Kristus Yesus isedo Jesusi di bagasan ngoluta didokodo disi bahwa ia Kristus Yesusi ima debata na mga lehon dalan hangoluan debata na mga lehon jalan keluar jala debata na mga lehon harapan tuhita jala tersurat dui memang di Kolose 2 ayat onomi onpe songon panjakonon muna di Kristus Yesus Tuhani songonima hamu marparangi di bagasan ipana. Jadi molo memang nunga tajakon Kristusi, nunga tahatidakon Kristus Jesusi. Nang manian ikon marparangi hati urok kita. Songo dia do aka marparangi nadinggan. Songo dia do hita marparangi nauli. Songo dia do hita marparange na di halomohon ni debata. Amuna kadongan sa porsyaon baboy do saksi honokku di bagasan tikyon sebuah kesaksianku. Ya. Sebuah kesaksianku tentang pembangunan ni Huriata di bagasan tikyon. Jala posdo rohaku ate songon tikting sinakingani ba parsidohot mahita atong laho pada laton proposal ini. Ya, siapa yang mau nanti meminta menjalankan proposal sudah diputuskan dalam rapat hari Jumat itu bahwa boleh kita menjalankan proposal dan kita bisa memintanya itu dari Amang Ilbar Napitupulu. Silakan asa sudah hita parsidohot laho membenahi pembangunan di Huriata di Bagasatikyon. Aku mau bersaksi dulu, aku mau manidangi dulu tentang pembangunan daripada gedung sarana prasarana ini. Baunang holan pasobu tapasobu ola panitia manang na parhalado alaiku sudedo hita laho berhat menyaksikan bagaimana kemurahan Tuhan itu tu akajol mana asing lewat proposal na ita jalo sudah hita persidot amin amin. Jadi suatu doko kamu ada tugas muna perhalado di bukan hita pe perhalado tong persidoho mahita laho pada laton proposal ayak karwa sope diitip dohita. Sudah sampai sejauh mana perhalado bergerak ruas ini mengintip hita. Jadi parsidohot ma perhalado, parsidohot manang ruas, parsidohot manang aka panitia pembangunan laho pasidukon garejaon. Eda ngasih rohamu nama merek kami tulu helipidda mahamien no.
Itu dah. Parjolo contohnya dah. Songo kami di Kota Bali, pidaman no museng habis kontrak ngija ahai na di Kota Bali. Sidung majo misal lawan non pida museng tuson. Nah bohado sa ta percepaton berarti kita juga menjadi saksi Kristus untuk mewujudkan pembangunan daripada gedung sarana prasarana. Besok ini nang amat padita purbada. Badang ngasih rohata sanon nasida borhatu tu dia guarian pesantren dak pola na tu pesantren na tu bagasani dah sutungul amo jalan do dang na tu pesantren kilat hape ko borhat mamuseng nasida ano musek tuson badiga do dayon naon bay ko dohot dohita sude husaksi hon majolo tu hamu amangat inangate. Au memang saya martangyang iduaw. Tuhan bohado gedung sarana prasarana mion. Alay mauliate memang molo kesaksian pribadiku molo hu telepon akadong aku ala memang danga terus terang saja danga dong channel hu di Jabar Teng Dion alay kadong aku na adong di Jakarta molo hu telepon aka senior ya abang tolong johami laing mabangun gedung sarana prasarana hami. Memang sipata saya ko bohado bahenon sentralisasyon adekin na. Tolong abang kami membangun gedung sarana prasarana atong bayma surat mo bitorin na. Mantap inarohako. Basada ju itong. Anong godua na nang sidalanan non pos baru hamu dada Joshua. Hehe hamuna. Mololai tandot tu Jakarta, manang naik Saudi, manang na hamuna pedot hamu bersaksi. Betul, kami memang membangun gedung sarana prasarana. Jemar gurede matok kamuda tia hari Sabtu. Babolobo ya tong Roma hamu sermon ama hari Jumat ate. Asa tahatai. Asa taha, baru bainot ta proposalon. Sudah hita maka tidakon proposalon asa pitor sidung pembangunan. Jalan paduahon hamuna kadongan sa porsyauta di bagasan turpukon diajari dohita sudah sejauh mana panadayota di Tuhan Yesus Kristus. Nunga olah ni dia panadayota. Molo memang nunga tak bersaksi hita. Nunga tak hati dakon Yesusi. Sudah sejauh mana panadayota di Tuhan Yesus Kristus. Jalabohado hita panadayota di Tuhan Yesus Kristus. Bohado nang hapur syauta. Molo nunga takas tatada. Nolong nga takas panadayo tadi Tuhan Yesus Kristus i hapor siyaw taipe dang hapor siyaw LLD. Botamu na ada LLD? Lihat disis LLD nggak ada perkembangan ya. Dangarong perkembangan nih hapor siyaw na. Beseholan sanajulu tunajulu ima LLD nin na. Dangarong perkembangan nih hapor syota. Hape nakiningan tadokon aku mau menjadi saksi Kristus. Alay songo dia panadayo mo di Yesus Kristus. Hape panadayon nape holan LLD, hola lala DC, hola liat DC. Alay malo si Petrus di bagasan tikyon amang dohtamu na kainang dung ditada ibana Yesus Kristus ya anggo ulaw na ahina do taheng. Sebelum dipanggil Tuhan dia menjadi muridnya. Si jala deke. Amus yang natabereng sian bingkai kehidupan ni si Petrus. Memang ibana sahalak na maswadahon Tuhan Yesus. Alai di bagasan di hidung di bagas di tada ibana Yesus Kristus. Bagas manang panadayon na di bagasan ulaon na. Bagas manang panadayon na makaporsyai Tuhan. Jadi songon do nang hita amang do tamu na kainang. Songon panadayon ni si Petrus di Tuhan Yesus Kristus. Songon ima bagas ni panadayon ni
panadayota di Tuhani. Songonima bagas ni hapursyauta di Tuhan Yesus. Asa toktong hita pabuahon ia Kristus Yesus si anak ni debata. Jalana parpudi hamuna kadongan sa porsyaon. Diajari dohita di bagasa turpukon ima asa toktong marhaporsyaon na marsitu hita di bagasan Kristus Yesus. Aro tahe aka ina ama namin na namilan siya. Isini Johannes 10 ayat 6. Doko kamu na Johannes 10 ayat 6. Audo dalani dot hasitongan dangadong nasahat tu amai anggoso marhite sian yang kelahiran Cimahi lah dulu Molohami kelahiran Toba bahasa Indonesia kamu majo apa isi Yohanes 14 ayat 6 yang kelahiran Cimahi ibu-ibu kelahiran Cimahi akulah jalan hidup tidak ada yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Atong malosoni hamuna kadongan di minggu estomihiun. Paposma roham. Jaladokon ma di bagasan ngulum. Saihoma nagabi batu partano batuan diau. Unang ganggu roham. Unang ganggu roham. Basautik museng tu pembangunan nate. Lihat di sana mahapi jamitani ba alarong di julon. Ate. Unang ganggu roham. Molo taleon peotik tu garejaon. Tang nagabe kering keronta. Ngulut. Ayah horwa artao nate. Ay ngai berek kamu. Isedo tahe namorani halak batak. Yang pengusaha sukses parsiatar doon isemay del sitorus ya ayah horo ibu ni mana ay say igolong-golong mi mana artanay kelapa sawit nai doaka miak nai nggak ada yang dibawa. Jadi unang pola mabiar hita molo memang terbukti do molo memang adong si urupata di bagasa tikyot. Ay buasa pola babiar hita, buasa pola kon makulit hita tuhuriay. Ya. Ba memang naido nabuy taleon, ba taleon alay ko siyanis ni rohama. Alay di baga sa tikyon, molo taleon tutuhani marhite gerung sarana prasarana di baga sa tikyon. Berarti taridama disibuk tita bahwa kita juga menjadi saksi Kristus melalui perbuatan yang nyata dan di dalam perbuatan nyata itu paslah apa yang dikatakan oleh Yohanes 14 ayat 6 dang adong na satu amai anggoso marhite sian au alani di minggu estomihon konsentrasihon haporsyaonmu unang haporsyay akka parpoda haliluan. Unang haporsyay akka panurirang pergagap na mencoba laho mangalengserhon manang mencoba laho menghancurkan haporsyaon ni halak Kristen. Alay say toktong mahita marhaporsyaon jala mengkonsentrasikan haporsyaw tay holan di bagasan Yesus Kristus. Amin. Martangyang mahita. Marulakula dohami madok mauliate tuho ali Tuhan ala di bagasan tikyon. Diasiho dohami. Ditoguho dohami. Jala didongani ho dohami. Laho mabigi hatam nabadiyay. Nama suaraho tuhami. Asa homa nagabe batu partano batuan nami. Asima roham ali Tuhan unang ganggu rohan nami. Ia Yesus Kristus si anak di debata. Na manubus hami
jala na mga leo tuhami pos ni roha na mga leon gogo dohot pasu-pasum. Hu konsentrasi ho kami ma ha porsyon nami holan tuho ali Tuhan. Asa gabe sitidangim mahami. Asa parsidohot mahami porsea. Jala parsidohot mahami marpangulaon-ulaon na denggan. Utangnya ko kami ma di baga sa tikyon ali Tuhan ima Rafael Gultom amang rumapea Borusagala di rumah sakit Kasih Bunda nang amang Herald Simanjuntak di bagasan tikyon ali Tuhan hubwa kami maakarwas di huriam natongon marsahit di bagasa tikyon pos dorohanami ali Tuhan na parguguammo aka amanami inanami molotung di bagasa persahiton di tikyon na pamalumammu persahiton ni nasida jala dongananmu nasida jala lehonommu hagogoon di nasida asatung boy malum persahiton ni nasida boy tutu marlas ni roha nasida mamuci dot pasangapon guarmu nabadieng di bagasan tikyon pe tutu ale Tuhan hutangnya ko kami ma sadadanak na sorang tu keluarga ni amang Jeff MC Hobbing inang boru sida butar di palumehok ko sadadanak boru tu nasida ale Tuhan gabe anak sitiruon may di jolo nami tarlumobi di jolom jalaboy tutu margogo keluargaon ali Tuhan laho pagudang-gudakon poso-poso naong pinalumehonmu tutongatungani nasida songoni matutu ali Tuhan keluarga Budianto Sitanggang inang boru sihite say homa nama masu-masu nasida gabe ruas nabur cuma nasida di hurianay baru nang tinopot ni nasida jala toktong las rohani nasida mamujiho pasangapon guarbu dabadi songoni maali Tuhan nang anak dot boru ni uriam naing marbagas ali Tuhan ima nata Hendra si Hombing do Sara Sintia boru si mangucong ali Tuhan say homa na jongjong di tonga-tonga ni parsaripeon ni nasida ali Tuhan jala di bagasa tikyon tu bagasa tangamu ma upasa tami rencana ni nasida baik ulau di gereja baik ulau di gedung pertemuan dohot ulaun-ulaun na asing pianon ali Tuhan say homa nama jolwani ulauni jalaboy matutu ale Tuhan gabe ripe sitiruon nasida di jolonami tarlumobi di adopanmu nabadiai songoni ma kegiatan retreat di bagasan tikyon AKPPD Jabar Tengdi ale Tuhan sayhoma nama masu-masu peserta sian huriam HKBP Jalalura Cimahi asa toktong nasida ale Tuhan mendapat bekal jalaboy ale Tuhan mulak di bagasan suaribu-ribuan jala marlas ni roha nasida mendapatkan pembekalani songoni matutu ale Tuhan di bagasa tikyon pembangunan ni huriam HKBP Cimahi Jalalura ale Tuhan asiro hamle semangat di sude ruas ni huriam jala leon gogo nang di parhalado leon gogo nang di panitia pembangunan asaboy tutu menjadi kesaksian maon ale Tuhan di hami songon panadayon nami diho boy hupasidu kami pembangunan gedung sarana prasarana ni huriam HKBP Cimahi Jalan Lura jalaboy tutu dengan mardalan do di bagasan pos ni rohanami marhite proposal nanaing si padalanon nami
boy hami sude ruas ni huriam padalaton proposali tu akadongan na hutad dahami asa boy tutu gabe kesaksian ma gedung sarana prasarana nimon di bagasan haporsyon nami pergugoy hami padalatoni ale Tuhan ramoti hami jala leo di hami ale Tuhan pasu-pasumi satung marlopigada saluhud na pasu-pasumi di bagasan ngolu nami. Songoni mali Tuhan rencana perekrutan calon sintua asiroham ale Tuhan boy tutu akaruas ni huriam mameleho dirina laho dongan nami marhobas di HKBP Jalalura Cimahion akan aburju ale Tuhan akan mangaleon tiki akan mangaleon gogo jala olo nasida berkorban laho makobasi uriamon ido na huigil hami sian akka calon sintua nanaeng rekruton ni huriam di bagasa tikion asa gabe pangula na burjuma nasida di tonga-tonga ni huriamon di bagasa tikion petutu ali Tuhan hutangnya ko kami masude ruas ni huriam naung mangalehon pelean na di bagasan minggu-mingguon naung mangalehon hamalateon na di bagasan minggu-mingguon naung mangalehon perpuluhan na naung mangalehon pelean bulanan na jalan naung mangalehon akka ucapan syukur tu pembangunan dohot akka pelean-pelean na asing ale Tuhan asiroham ale Tuhan salehon ma di ruas di huriami marlopit gada pasu-pasum otik sosadia hupasatami pelean nami tuho ale Tuhan alai pagad damai di bagasan ngolu nami pagad damai nang di bagasan aka pasu-pasum naneng si jalon nami dope sianho songoni male Tuhan di bagasa tikion aka ruas ni huriam ale Tuhan na barulang tahun adong 25 halak dot na marulang tahun pernikahan 5 kepala keluarga homa ale Tuhan na mangaleo gajang ni umur dinasida jala homa ale Tuhan na mangalehon las ni roha dinasida homa mangaleon damai sejahtera di akka ulang tahun pernikahan di bagasa tikion jala toktong hutiop pami pada nami tuadopan munabadiai asa di bagasan perdalanan nami ali Tuhan madalani rumah tanggai asa sai homa nagabe nakolda nami asa sai homa nagabe sitiopon nami dang adong sitiopon nami na asing anggo soho ali Tuhan masay gudang dope ali Tuhan si pangidon nami alai pos dorohan nami ali Tuhan nalehonon mui di bagasa tikion jala molotung adong nasolot di bagasa rohanami ale Tuhan sai homa na mangalehon jalan keluar asa toktong boy hudalani hami dalanan nami doho denggan di bagasa Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Tapasaha mapeliata tujolo marede mahita siat bukwede 120 alu ayat sada Roma hita. Di
tatanya kon mapaliat taon martangyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang hodo haroran di saluhut silelo naring gandot na saulibasa na mauliutus hupasa tami masyan na nilihon mitu hami pelian nami tuho pelian nami tuho say jalo may gebe wap nausus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Uriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhitete to dim, asalam tadahami gorang di selolon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manamina di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say Saut malomoni roham di Banotongon sona di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songopani sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasor madamena tutodim, amin.